nie, pomaly. No, to już złe. Drugi raz zaśpiewam, bo jest teraz nie. Jak się to było? O! Niedaleko od Żywina. Niedaleko od Tręcina. No. Ja to Była, no wiesz, tak. Ja to nie wiem, bo to śpiewał Karel Gott, No, a ja to to Karel nie Gott wiem. nie śpiewa. Karel Gott? Niedaleko od Tręcina, to jest dekołka. Czarne oczy ma. To No, musi to być jest Mamila. dekołka, nie śpiewa Karel Gott. Karel Gott czym to śpiewał? Kokot. Ja wiem, że się to śpiewał lata 80. I do picie. No, i dopiszę. No śpiewaj tu i graj to. Kurwa mać, co to robisz? Siedzisz, pierdolisz, nie śpisz? Wiesz? No. Dobra. No i co? A nie, ja Na wypij. pewno. Ja zaczynam raminać. To wypij. Zaczynaj to. Aż to tak fajnie stukałaś. Nie, tukam. No. To odzywa jak kur... To samo odzywa. To samo odzywa. Nie, to za nic. A tam to odzywa. Ja ci daba to. Juchacha, ja la la. Ja dawaj tam kokos odzywa się do picia. No coś to pokazała, no Mam zobacz dobre to. są bakała? No. Bakaj. Prusykarzami. No. Nie, to tak nie, lyžice dwie, a hrniček. I będziesz murzyny. Nie, to jest zaj. Bakaj, lyžice dwie, ja je ukážem, jak ten buben robi. Tak. A zajtra jabłka bude cetra. To počkať. Nie, to jest. Kurnik. Nie, nie. Ale wiem to. Ty kurwa, się powiedz. Ja będę na... Stoliczku na Ciapko opak. pojedziesz. Mamy stoliczku na kręgidle. Kurwa. Sekunduj. Proszę. Bożena. Bożena. Ty tam pomóż, graj na ty. Bożena. Ej, Bożena! Mam pić. Bożena. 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 Wychodzi ma. Na łyżkach. A, do picia tam nie piła. Danas kontakt. No, graj tu. Gdzie masz te łyżeczki? No idź tu, daj te łyżeczki teraz. No idź daj. Może w ruchu. Idź ci daj łyżeczki. Poczekaj, daj. Gdzie mi dała łyżeczkę? A, no tu na taskę. No co? No. No. No, a bakaj. Nie. To musisz. Bubaj. No zagrajmy to. To nie idzie. Idzie ci, graj to. Nie. To jest ciasko. A sronie też, graj to po końcu. Tu to najlepsze. A, chyba. Nie idzie to. Kurnik. To się odzywam. A idziemy śpiewać. Ja la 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 la. Ja la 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 la. No, odśpiew. La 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Głośniej sekundę. A powiedz na imię, dobre ci zapłacim, juchacha. O, to jest. super. Koko, No. nie wiesz śpiewać. Ty to umiesz grać? Počúvaj, hej, teraz sa počúvaj, ako si na... No, nie, ja mam zliwać, ja... Cicho, cicho. Ja tu ta poczuła. Cicho, idzie portier. O. Ja la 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 la, ja stawiłam, ale
Ja harmoniku, keď mám natočenú, ja inačam. Ale je to na 12. Na milého. To musí byť prvý, druhý. Ale to kurwa, niech go dojdzie do No. graj aktywnej. No a śpiewaj moją... Słucham. A ty Stanielice, nie tak stanielice, śpiewasz. Stanielice, stali, no śpiewaj. Stanielice, no, pones, no. Tak, čum, Ja kurwa. neviem. Ale už ticho, jak si spať do parva, dostávame hore o po 6. No, Ławek spać, no nie pójdziesz. ale ja to vítam. A na kráľovej hore stoje to zelení. Osiła tam. A vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Polské dáme. A vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej polskej zemi. Kurva. A môže mi tak túto do piče. Hej, co ci pójdzie dobre? Zobacz, tady. Ja pôjdem s vami. No, pewnie. Aj, Kurwa, tak- ty jak za mną pluje, że kto kurwa będę myśleć, że ranna pobudka. Nie. Ja to je dobre. Daj tak, Popatrz. daj jablka. Boże! Nie tak tu to one potom sa zobudia, všetci budú kľúčiť. Wyjdzie harmonku. A ten mi tam, že ty do piče, vrajím, stará som a nie. Sa poskávala? Oni, no tak mi tam, že ty do piče tam. Prehodil si stoličko, tam poskávala. No, kurva. A pojeda sa poskávala riadne. Hm. Aj Majka sa poskávala. To? Majka. Ty psal. Vrajím, taj do piče. Ona sa poskávala? A s ktorým sa tam? Ty, čo to tam vypieka.